Image Paodam yang bir khwai ki bekpo Uttamkumar Naorem taram oxable loina ngasigi marobe pau pijari State asigi oina hauji phawda COVID-19 laisatagi phakibuni masing missing home chatruk tratruk sukhrei Ayurvedic immune booster product sing amasung mask amadi sanitizer sing yanthokhrei loina laibak asida haukiba pung kungamari da COVID-19 positive case missing home mapan sanipan umranga mani oiki Hauzik mapung iba pau lobidasi Manipura haukiba pung kumnari asida general population dagi miyoi hupuga taret Central Armed Police Force CRPF dagi personnel nipuga taret apunma miyoi chamaga tramari nauna COVID-19 positive oiba thengnare miyoi chamaga tramari hengalakpa asidagi state asigi COVID-19 confirmed case lising manga ga sani nipuga taruk sukhrei miyoi chamaga humma thoina ngasi nahona test tawra negative oibdagi discharge tawkhrei Makoi Samaga Humpumatoi si Targa COVID-19 dagi recovery Taukiwagi Masing, Lissing Humga Satruk Taraga Taruk Sukre. Housing active case Tamioi, Lissing Humga Satruk Sum Nipan Lady. State Asigi recovery rate Sada, Humpugnipan Dasmik, Modraganito Yore Haina Health Department, Manipuri, Sale Amana Fondorkli. Nasi COVID-19 positive Oikivasing Ado BRDL Rimsta Nipan, BRDL Zanimsta Kuntraga Manga. Rasmeticity da manga Babina Diagnostics da Taraga Nipan Impal West RT da Kuntra Bishnupurgi RT da Mari Impal East RT da Mari Ukrul da Nipan Thawal Anini Makhoi Singadu Impal West District tagi Kuntra manga Bishnupur District tagi manga Impal East District tagi Taraga Taret Sandel dagi ama Thawal District tagi Taru Kaksing District tagi ama None dagi ama amadi Ukrul dagi amani General public ki miyoi humpu taret asidagi miyoi tareti mapandagi halakhiba singni atai humpuna travel history leitaba local ngaktani positive oidba sing covid care facility singda thamduna lokot pa yaba thabak sing lokot paga loinana makhoi ga contact leramba singsu thigati ngasigi covid 19 na maram oiraga sikhibagi paw leite manipura laichat asina laikhidraba migi masing kungani thoini aduga ngasi narabadagi faduna discharge tawkhiba sing adu CRPF tagi marfuga nipan rims tagi mari CCC lamboi khonang khong dagi kontra ni thoi UNACO dagi ani thawal dagi tarag nipan phungya dagi ama senapati dagi ama janims dagi taruk amadi RD wing dagi mapani haire Kaksing district ki oina haukiba pung kunmari asida miyoi ama COVID-19 positive oiba thengnabaga loinana district asigi COVID-19 confirmed case sani ga subna manga sukre haiba confirmed case Sani subna manga asigi manung da miyoi niptara maridi travel history leitawa local ni ataina mapandagi halakhiba singni aduga apunba miyoi kunga manga amana nahona na test over negative oibidagi district asigi oina narwadagi recover tawgi masing sama humpu nipan surei Housing active case da miyoi kuntra taret leidi district asida leiba containment zone masing na amani ngasi nungthil pungani taba phawada leikhiba Kasing district ki quarantine center summary report ki matung ina district asida hangliba quarantine center singda mapandagi halakhiba apunba inmate lising ga sangwa humrang nipan quarantine tawrum kibada inmate lising ani ga sangwa yakhaini thoi quarantine matam loiduna discharge tawkhrei hojik inmate kun ga taru quarantine tawru leidi loina district asigi apunba miyoi lising mari ga supna taragi sample loduna test tawbada miyoi lising ahum ga chamapan humragi test result lakli miyoi nifu hina lakadaba wali aduga sample logadabana taruk wali Kaksing district ki oina active case ta lariba miyoi kontra taret ki manungda miyoi manga di covid care center Kaksing da thamduna layang hairi ngasi habum marak ngangom laikai community hall da ayush treatment intervention in fighting covid-19 gi makha tarakpa oina Ayurvedic immune booster products sing masks amasung sanitizers sing hawam marak ngawom laikai amasung kangjam laikai gi praja singla health minister Uttamkumar yanthokre yanthokpagi thromadura health minister na haikibda covid-19 dagi ngakthoknaba SOP
follow mayam na tawbiu amasung aikhoi gi immune system bu pangal kan na thamsi haina minister na phongdoke adun maram mo tuna mamang lu ku dum ma ya ma asu ku phang ta daga akuna sinu ma yam ji sina sakni la ko si government ki policy ki parents ne na se mo na tabai ru ba ta tabai ru bari na ta ki mo to chaya na ha ta ko ma ta na ma to ki basat ko ma ro khang da ba ha me le ram da ma ki le na na se ma ru na ko ba Sena Atlas Organization Sawi Miyang Amadi Lamjing Makhada Sena Youth Struts SYT na COVID-19 Tenanabagi Damak Sanction Lakniba Tabak Thorum Singh da Lanai Miyoi Kayana Lepalitana Tongan ba Tengbang Polam Singh SYT da Kusinarakli Kaksing Kaitel Image TV Office Sangpham Machinda Leba Vision Pharmacy gi Mapu Naorem Herojit Kaksing Wadi Senapati Lekai Lebana hand sanitizer masing Modrag Taruk face masks Yankai Amadi Asa Atak Singh Asi Kusinaram le Vision Pharmacy gi Mapu Naorem Herojit na Kusinar Kraba Polam Singh Aduga Loinana Tongan ba Miyoi Singh Tengwang Lakhiba Senpham Singh dagi face masks Laiduna Kaksing Wadi Senapati Lekai da COVID-19 positive oiba thengna kraba Miyoi adugi yum thangnana leiba yumthong kun henbada hand sanitizer yumthong sing adugi Miyoi singi oina face masks sing saw amasung SYT gi thomi singna punna sanminadro yanthokre Sena Youth Struts ki President Naorem Muhindro na Tengbang Polam Singh adu yanthokpagi matangda pamusingna phongdorpada Sena Atlas Organization saw gi Mijeng amadi lamjing makhada SYT na COVID-19 thengnanaba Tabak Thorum Kaya Pakatuna Lakli SYT da Tengmang Pirak Kibasingbu Tagatsari District Administration ki Asoiba Laibandana Laikai Asida Travel History Laitaba Miyoi Ama Mafam Marang Ikang Counter Local Transmission ki Mongda COVID-19 positive oiba Miyoi Ama Tengnaraga Karigidamak Containment Zone ni Haina Lautok Tribano Atopa District Singidi Masigumba Fibam Asida Hek COVID-19 positive oiba Ama Tengnabada Kudakta Containment Zone ni Haina Lauthokli amasung containment zone da lengak na piham thokpa sana thakna badagi horaga tengwang kaya su peri aikhogi district asigi lengak na phan thadaraktabagi ra hai bisisu district administration na chenokpham thoi haina su phongdokhi tasengna khoi senapati lekai da horpung khangna khoi covid ki positive mo ojilakpasida government ki side tagi containment zone lauthok tabase khoi lauthoni MCM tang yengsilaninge khoi tasengna Impal West Students Club IWSC Kumbongda Leba Yumthong Kudingda hand sanitizer 3-layer face masks amadi lok lahau lok khubagi hidaksing yanthokre ngasi Kumbonggi miyamdi yanthokiba problem sing asi Caesar Hospitals and Research Institute Langolgi Child Specialist Dr. Yaikhomba Naorem na sponsor tobani yanthokiba problem singi apunba masingna face masks lising thread ka changwa 100 ml ki hand sanitizer bottle lisingam sama apun bayum thong satit yang khaida yanthokhi bani Kaksing Khuno Municipal Council ki chairperson KH Laimana COVID-19 thenana bagi damak sathrak khiba thabak thoram singi makhata na sathari ngasi su Kaksing Khuno da leiba Holy Cross English School Quarantine Center da quarantine tawdun leiba miyoi singi damak sana thakna ba polam sing volunteers sing da khusina khrei amasung quarantine center ki akoi bada sodium hypochlorite chu kaptok khrei amrom da su Kaksing Khuno Municipal Council Ward number 3 gi manung da leiba yumthong khuding makta sangduna mipum khuding mak thermal scanning tawthokpagi thabaksu chathaba hokre hairi ngasi Wangu Development Committee na Wangu area da COVID-19 laina license asidagi ngakthoknabagi section thorang lakhotuna tongan ba lanai club organization amadi mera paibi singna hangliba quarantine center nipanda coin satuna seli mateng pangkhre Wangu Development Committee gi president A Netanandana lusing duna satkhiba ngasigi sel gi tengmang pibagi khongsat aduda Wangu Development Committee gi secretary A Oken amadi Wangu Development Committee gi unit committee gi thaupuba singsu saruk yakhi Morai Khuno Laikai gi Yaifa Thaurang Thausilup YTT na COVID-19 license asidagi section na lainanaba
ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯊꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯞꯀꯤ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯁꯦꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯃꯝꯗ ꯆꯦꯡ ꯀꯦꯖꯤ 3 ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯨꯝ ꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯀꯌꯥ ꯉꯁꯤ ꯌꯦꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯤꯕ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯂꯥꯏꯆꯠ ꯀꯣꯚꯤꯗ-19ꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯋꯥꯇꯔ ꯁꯄ꯭ꯂꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯀꯟꯖꯨꯃꯔꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯥꯖꯅꯥ ꯈꯣꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯋꯥꯇꯔ ꯁꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯑꯦꯟड ꯁꯦꯅꯤꯇꯦꯁꯟ ꯗꯦꯚꯂꯞꯃꯦꯟꯠ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯃꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯤ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯀꯦꯃꯤꯀꯦꯜ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯟꯖꯨꯃꯔꯁꯤꯡꯅ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕꯤꯗꯨꯅ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯥꯖꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯋꯥꯇꯔ ꯁꯄ꯭ꯂꯥꯏ ꯑꯦꯟड ꯁꯦꯅꯤꯇꯦꯁꯟ ꯗꯦꯚꯂꯞꯃꯦꯟꯠ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯃꯗꯤ PHED ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯗꯤꯚꯤꯖꯟꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯀꯥꯎꯟꯇꯔꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯅꯕ ꯀꯃꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯟꯖꯨꯃꯔꯁꯤꯡꯅ ꯕꯤꯜ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯋꯥꯇꯔ ꯁꯄ꯭ꯂꯥꯏꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯆꯦꯔꯣꯜꯁꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ कांग्रेस पार्टी MLA RK इमोबू पार्टी दगी तांथोकपसी डिसिप्लिनरी एक्शन कमिटी ना तांथोकपगी चपचाबा प्रमाण फंगबदगी तांथोकपनी कनागुमना कमिटी दा इंटीग्रिटी सोकनबा इंसिंदुन तौबनी हाइना प्रेस रिलीज थादरोकपसी युमफम यावदबनी हाइना पार्टी की माइकेदगी फोंदरोकलै। ngasi कांग्रेस बावन दा पांथोकपा पाव युमफम अमदा MPCC की डिसिप्लिनरी एक्शन कमिटी की चेयरमैन सु ओइबा MPCC की वाइस प्रेसिडेंट E डिजमनी हाई MLA मसाना तौरीबा थबकसिंग अदु मियामना खंगनी पार्टी अमदा यावबा हाइबसी पार्टी अदुगी मपांगल कंखत हननबा होनबनी अदुबु मसिगी मोरल इथिक्स पार्टी की नियम ngaktabadagi पार्टी की सना कांगलोन मतुंग इना महाकु ताथोकपनी हाइकी। ngasi पावफम अदुदा MPCC की स्पोक्सपर्सन निंगोंबम भूपेंद्र मैतै अमदी जनरल सेक्रेटरी S जितेंसु सरुक याखी। According to the rules and the regulations of Indian National Congress, si yengaga yamna pera-wise so-called notice ta piriba amasung mana party office ta leiringi matamda tawramba mayam ama sida idargasu as a office bearer of the Congress party ma kari conduct rules gi wangda kari tawhi adugumba mayam amasu lei aduna isiang siang naragada siri RK imo tanthokpada deserve tawdana chapchaba tanthokpagi matik chaba praman rules ki matung inna leidana तांथोकपनी हौजिक पाव मरक थना ब्रेक अमा लौजरी। कोविड-19 लाइचरसी लांथेंगनाबदा अखोई खुदिंग वाखल तामिनरसी फ्रंट लाइन दा थबक तौरीबा सिंगबो कोऑपरेशन PC लेंगांगना पीबा चना कांगलोन सिंग सोशल डिस्टेंसिंग मास्क सिजनबा अमदी तंगाई फदबा नतना युमदगी थोक्तबा हाइबा सिंग ngakna chatse चना कांगलोन सिंग असि ngakतुना लोकल ट्रांसमिशन लाखंदनबा होनसी अखोई पुन्ना कोविड-19 बु मायोक मिनदुना लाइचरसी मांगहन खिसी। पाव मखा लौविदसी ngarang ayuk pung 8 rom tarakpa dwaida moredagi tholakpa Maruti Ecovan registration number WBO 2AD 1637 asi 20 Assam Rifles ki khudeng thabi check post check tawda brown sugar organic singnaba cap kunthra ga mari yorambadagi van adu thorakpa driver ga konana phagat khrei phagalaba brown sugar adu malem ki kethel da lupa lakh marfu rom gi organic hairi फागलबा मियोय अदुदी लिलोंग चिंखम लैकाई दगी नूरुल हसन सही कुंथ्रा अपोकबा नूर मोहम्मद नि हाइरी फागलबा पोलम सिंह अमदी मियोय अदु ngarang अथेंगबदा मोरे पुलिस स्टेशन दा खुसिनख्रै नाकन अमरोम दसो ngarang ayuk pung 8 makhai rom tarakpa dwaida kunsuba Assam Rifles की टेमोपल चेक पोस्ट दा मोरे रोम दगी थोलकपा इकोवान registration number MLO2G 0376 चेक तौबदा ब्राउन सुगर कैप कुंथ्रागा कुनगा हुमदोय अमदी म्यांमार की हिदा खरा अमसु यावरम थेंगनखी ब्राउन सुगर कैप कुलहुमदोय अदु मालेम की कैथेल लुपा लाख 94 रोम की ओइगनी हाइरी लोइना ब्राउन सुगर अदुबु पुरंबा लेटखो हाउके सही कुंथ्रागा मंगा ngolsam village swasam podogini hairi phagalaba polam sing adu टेक्नोपल पुलिस स्टेशन दा मखा ताबा आइन की थबक थोरम पाखत नबा खुसिनखरे हाइरी कुनसुबा Assam Rifles की टेक्नोपल चेक पोस्ट ngarang nuthil pung ani rom tarakpa adwai dasu moredagi imphal tamna tholakpa Maruti car alto registration number WB20Z 0716 check tawdasu brown sugar cap taraga nipan yoramba thengnaki lonena brown sugar adu malemi kaithel lupa lakh nifu ga manga dasmik ani rom oigani hairi
ब्राउन शुगर अदु पुरंबा चुरचांदपुर डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर दगी तुबोंग दगी लमकाम बाइटे सही निफु मापन अपोकपा कुपसेल बाइटे सु फगलबा मतुंग तेंगलों पुलिस स्टेशन दा कुछ हायरी कक्सिंग वायरी इबुदौ योट निंगथौ खमलांगबागी कुमसी सही पानाव सिनाव तंगबा सानु तंगबगी थौरम ngasi लांगबनी मंगानी पानबा नुंगाइसिंग निमित की अयुक पुंग 8 ताबदा पांगथोखरे थौरम असे हनक सही ओइनदे कोविड-19 ना मरम ओइरगा लाइगी ओइबा थौरम खक्तमा पांगथोखे लेबाक असिदा पुंग कुमरगी मनुंगदा मियोय लिसिंग हुंबुनी मापन चानिपान हुमरागा मरी कोविड-19 दगी पॉजिटिव ओइखी मसी थारगा पॉजिटिव केस लाख कुनगमापन लिसिंग हुमरा मंगा साते सुंग अमा सुख्रे मियोय चमापन गा निफु मंगा न सीखीबगी अपुन मसिंगना लिसिंग याखै मंगा सात्रेट का मौद्रागा मरी यौख्रे मसी साद पारगदी अमग दशमिक मफु तरेता हंथरख्रे मियोय लिसिंग हुमुंदय चात्रुक का कुंथ्रामा थोइना कोविड-19 ना नाबदगी फकीबगी अपुन मसिंगना लाख कुनिथोय लिसिंग कुनिथोय सुरे नोमतदा मियोय लाख 10 की मथक्ता टेस्ट तौब ngamle हाइना हेल्थ मिनिस्ट्री ना हाइरे पुंग कुमरीदा मियोय लाख 10 लिसिंग कुलुमदोय कोविड-19 की टेस्ट तौकी हौजिक लेबाक असिदा एक्टिव केस की मसिंग लाख 3 का मौद्रागा तरेत लेरी टेस्ट तौखिबगी अपुन मसिंगना करोड़ 3 का लाख 94 नि हाइरी पेरुदा मियोय नेसिनबगी थौदोक्ता यामद्रबदा मियोय 13 सिरे लिमा नाइट क्लब अमदा पार्टी तोरंबा मियाम अमा पुलिस लाको उबदगी सेंथोकना होनबदा मथोंग मनम खंगद नेसिनखिबनी ऑफिशियल सिंगना हाइबदा लेबाक अदुदा ओइरिबा कोरोना वायरस की फिबमना मियाम पुनबदा अथिंगबा थमली लिमादा लेबा थॉमस रेस्टोवार क्लब अदुदा लेरंबा मियोय चाम कुनलोमना पुलिसना फादनबा मथोंग मनम खंगद सेंथोकना होनबदा मियाम अदुना अमगमगा पंगफुदा फुनकी हाइना नेशनल पुलिस अमदी गवर्नमेंट ऑफिशियल सिंगना हाइरी पुलिस ने मियोय कुलुमदोय फाजिनख्रे लैटिन अमेरिका की कोविड-19 ना सोहलबा सेकेंड हाईएस्ट ओइबा लेबाक पेरुदा अगस्त 23 दा मियाम पुनबा यारोय हाइना अथिंगबा थमख्रबनी हाइरी हौजिक अरोइबदा मरोय पावहुन पिजरी स्टेट असिगी ओइना हौजिक फावदा कोविड-19 लाइसेतगी फकिबगी मसिंग लिसिंग होंग चात्रुक ट्रातुक सुख्रे आयुर्वेदिक इम्यून बूस्टर प्रोडक्ट सिंग अमसुंग मास्क अमदी सैनिटाइजर सिंग यंथोखरे लोइना लेबाक असिदा हौकिबा पुंग 24 दा कोविड-19 पॉजिटिव केस लिसिंग हुमापन चानिपान हुमरागा मनी ओइखि नसिगिदी पाउदम संदोक चबा मतांग असु लोइजरे म्यामबु अमुक हना खुरुमजरी